Helo, Pasg hapus! Croeso i amser stori Tonya. Heddiw, rydyn ni'n mynd i darllen stori o'r llyfr Mali, Storïau am gi bach ar y fferm gan Gwawr Edwards. Gwanwyn, Mali ar y fferm. Deffrodd Mali gyda thoriad y wawr. Roedd hi'n fore braf o wanwyn a'r haul yn disgleirio yn yr awyr las. Roedd Mali wrth ei bodd yn mynd am dro bob bore i gael awyr iach ac i gael sgwrs gyda'r holl anifeiliaid y fferm. Roedd hi'n amser wyna ac roedd nifer o ŵyn bach yn prancio yn y caeau. Heddiw, roedden nhw wedi penderfynu cynnal diwrnod mabolgampau Felly bant â Mali i fusnesa. Ar ei ffordd, gwelodd Mali Sara'r Sgwarnog yn ei dillad chwaraeon yn canu'n braf. Daw hyfryd fis Mehefin cyn bo hir. Bore da, Sara! Dyna gân fach hyfryd. O, bore da, Mali! Dwi newydd glywed y gwcw'n canu am y tro cyntaf eleni, ac mae gen i arian yn fy mhoced, sydd yn golygu y bydd arian yn fy mhoced drwy'r flwyddyn! Hwrê! Wel, dyna lwc dda, medde Mali. I ble wyt ti'n mynd ar frys? Mae'n ddiwrnod mabolgamper ŵyn bach, medde Sara yn gyffrous. Dere! Gloi! Cyn iddyn nhw ddechrau! Ar y buarth, roedd Twm y Tarw yn chwarae pêl-droed gyda Pero a Del, y cŵn defaid. Dewch i chwarae, meddai Twm. Wel, diolch am y cynnig, Twm, ond rydyn ni ar ein ffordd i weld yr ŵyn bach. Maen nhw'n cynnal diwrnod mabolgampau yn y cae, atebodd Mali. O, mae hwnna'n swnio'n hwyl. Gawn ni ddod? gofynnodd Del. Wel, cewch siŵr, atebodd Mali. Mali! Mali! Brefodd Osian yr oen wrth weld Mali'n cyrraedd. Bore da, oen bach, mae'n ddiwrnod braf ar gyfer mabolgampau. O, di Mali, dere i ymuno â ni yn y ras! Chwarddodd Mali. Iawn, Osian! Dewch i weld pwy all redeg gyflyma. Bant â ni! Roedd Mali allan o wynt yn llwyr, roedd yr ŵyn bach i gyd yn gynt na hi. Daeth parddu'r gath i'r golwg gyda Siân a Wil, yr hwyaden a'r barlat. Chwarddodd Parddu, a gwneud hwyl am ben Mali, am ei bod hi allan o wynt ac yn olaf yn y ras. Edrychodd Sara'n siomedig ar Parddu a gweud, Cymryd rhan sy'n bwysig, nid ennill bob tro. Mae gan bawb eu cryfderau a'u gwendidau. Cofio, all pysgodyn ddim dringo coed fel ti, ac alle dithe ddim nofio fel pysgodyn. Mae pawb yn wahanol. Dwi am fynd ar y trampolîn, medde Twm y Tarw, gan geisio newid y pwnc. Neidiodd Twm ar ben y trampolîn. Lan a lawr, lan a lawr, lan a... O na, Twm, medde Siân, ti 'di torri'r trampolîn! A chwarddodd pawb yn hapus, gan gynnwys Twm. Yn sydyn cafodd Pero a Del alwad gan Marged, y ffermwraig, i ddweud bod dafad ar fin geni oen bach ac roedd angen ei help. O, mae rhaid i ni fynd i helpu, medde Pero. Gawn ni ddod hefyd? gofynnodd Mali. O, wrth gwrs, atebodd Pero. Felly bant â nhw. Ond dyna syndod. Roedd yr oen bach yn ddu o'i gorun i'w draed. Wel, yn wir, a mae'n beth syn gweld oen bach du a'i fam yn wyn. Miaw! Mae'n dechrau bwrw glaw! cwynodd Parddu gan geisio cysgodi rhag iddi wlychu. Mm, dwi ddim yn hoffi glaw. Dim ond cawod fechan yw i, medde Pero. Edrych! Bloeddiodd Sara. Enfys! Ebrill tywydd teg a ddaw, gydag ambell gawod law, adroddodd Mali. O, rwyt ti'n llawn dywydiadau diddorol, medde Sara, a dechreuodd y ddwy ganu cân yr enfys. Coch a melyn a phinc a gwyrdd, porffor a oren a glas. Erbyn hyn, roedd yr haul yn dechrau machlud, a daeth Dilys, mam Osian, i alw arno i gael swper. O, iawn, mam, dwi'n dod! Diolch am ddiwrnod llawn hwyl a sbri, meddai Osian wrth Mali. O, nos da, Osian. Wylwn ni di fory, meddai Mali yn flinedig. O, mae'n well i ni ei throi hi am adre hefyd. Dere i ni gael casglu blode ar y ffordd adre, medde Sara. Syniad campus, medde Mali. Mm, dwi'n gallu gwynto'r eithin. Fy hoff arogl yn y gwanwyn. Roedd pawb wedi cael diwrnod wrth eu bodd yn chwarae a chael hwyl. Rhaid cofio bod pawb yn dda am wneud rhywbeth, a bod pob un yn y byd yn wahanol. Gwneud ein gorau glas sy'n bwysig, a mwynhau pob camp wrth gwrs. Hwyl am y tro. Pasg hapus!